Aí. O negócio é comer cu e buceta. Mais bonito. Morta. É bom. É bom. Every day, whenever it's the same, that bong that's on the table starts to call my name. I take a hit and so that again. I'll be paranoid and hungry by 9:45. Watching reruns on my TV, I'm laughing off my ass with Three's Company. A poluição. Morta. Turning down to the body of the 50 miles an hour, cause I'm already stuck. Get up the guy's horny and wait in the car. He tosses me a baggie, then he runs right up on. Take a hit, but it smells like a glove. Ai, filho da puta. Mal. Ai, morri. Ai. Oh, desculpa, velho. Não, tá de boa, só não vou conseguir andar amanhã. Ah? Só não vou conseguir andar amanhã.